Liam, il est pas content, Liam. Il est pas très content parce que McLaren, pour lui, c'est néo-zélandais, comme lui d'ailleurs, et c'est pas anglais en fait. A-t-il tort? Pas forcément, parce que Bruce McLaren était néo-zélandais, effectivement. Liam Lawson n'a pas la langue dans sa poche, il n'avait pas hésité à se montrer très vocal l'an passé, en estimant mériter un baquet en 2024. Bon, ok. J'espère qu'il pourra s'en remettre et que nous pourrons avancer. Il a joué un petit jeu en sortant des stands dans le caillou. Ça, c'est Alonso. Ok. Nanana. Alors, je passe directement au sujet qui nous intéresse, à savoir l'hymne national de McLaren. Pour rappel, McLaren a été fondé par le Néo-Zélandais Bruce McLaren en 1963. Il a fait ses débuts en F1 en 1966. Lawson a en effet confié à Radio Néo-Zélande qu'il s'agissait carrément d'une connerie selon lui. God Save the King devrait être remplacé par God Defend New Zealand, de façon à véritablement rendre hommage à Bruce McLaren. Red Bull joue l'hymne national autrichien et l'équipe est basée au Royaume-Uni. McLaren est basé au Royaume-Uni, mais c'est une équipe néo-zélandaise. C'est de la foutaise, voilà ce que c'est. Honnêtement, surtout si vous êtes néo-zélandais. Parce que Bruce McLaren est une légende absolue. Ben, en vrai, je suis d'accord avec lui. On a l'impression que l'Angleterre s'est approprié McLaren, en fait. Surtout que, bon, au final, McLaren est basé au Royaume-Uni, d'accord, mais y a le mec qui gère McLaren F1, qui est même PDG, je crois, tout court de McLaren, c'est. Zak Brawn, il est américain. Donc là, clairement, on se demande pourquoi McLaren a l'hymne anglais, hein, en fait. Mais c'est vrai, on n'y pense pas. Quand on dit McLaren, on dit que c'est anglais. On pense tout de suite à c'est anglais, en fait. Mais il a raison, c'est néo-zélandais de base. C'est ça qui est fou. Alors comment ça se fait, ça, d'ailleurs, que c'est devenu anglais comme ça? À quel moment c'est passé anglais, en fait? Bon, en tout cas, le débat mérite d'exister, je trouve. Maintenant, il y a certainement des choses qui nous échappent et dont on n'est pas au courant. Mais bon. Votre avis, est-ce que McLaren doit être anglaise ou néo-zélandaise? Quelle hymne on doit passer, du coup? Mystère. Franchement, la question se pose. Ciao.